Selamat sore, kembali lagi bersama Jagoan Neontin. Kali ini kita akan membuat sebuah tutorial yang mungkin dengan versi lain ya, mencuci. Karena ini mesin cucinya mesin cuci tabung, jadi tidak ada tempat penghancur yang khusus untuk deterjen itu loh, apa namanya. Jadi ini masukin air dulu sampai batas maksimal, kemudian dia menakarnya dengan tangan, guys. Takar dengan tangan. Jangan lupa airnya dipastikan lancar mengalir. Batas maksimalnya ada di ini high, terus kan medium ya, sama small. Es apa yang paling bawah itu. Tujuannya ini air dulu supaya deterjennya hancur, karena deterjen bubuk itu lebih murah daripada deterjen cair. Pastikan hancur dan larut bubuk deterjennya supaya tidak nemblok di baju yang dicuci. Jangan lupa colokan mesin cucinya ke terus. Nah, merasa kurang terus soalnya nggak pakai takeran, padahal ada takeran, guys. Biasanya saya menggunakan untuk sekitar 7 kiloan itu 2 kali gini, 2 atau setengah. Udah, dirasa cukup. Kayaknya udah deh airnya. Udah kan, nanti masuk itu penuh. Ya, masukkan satu persatu bajunya. Pastikan sudah dibalik ya, guys. Ini udah matiin dulu, takut kebanyakan airnya. Oh iya, ini kita pakai mesin cuci Polytron PMW 7058, sekitar 7 kilo kalau nggak salah. Nah, ini perlu diperhatikan. Pastikan semua saku pakaian dalam keadaan kosong sebelum dicuci. Siapa tahu ada uang receh, uang koin, uang kertas, kan lumayan. Benda keras dan tajam dapat menyebabkan kerusakan pada mesin. Nah, harus diperhatikan, guys, warningnya. Jangan coba-coba nyuci brokat di mesin cuci ini. Karena nanti brokatnya rusak. Ini pastikan bahan-bahan yang tidak terlalu mulur ya yang dimasukkan. Kayak gini Aman. Yang penting enggak ini tuh loh, yang brokat yang bisa nyangkut itu loh. Nyangkutnya soalnya nyangkut antara satu baju sama yang lainnya, jadi tarik-tarikan. Bisa juga kita masukin dulu bajunya, terus kemudian dialiri air, tergantung ini ya, guys, tergantung kebutuhan. Karena ini tujuannya biar deterjennya larut supaya tidak menggumpal, jadi air dulu baru baju. Seperti itu. Apanya? Airnya itu belum turun ke bawah itu. Jilbab nggak apa-apa? Ya nggak apa-apa. Tapi mulur. Mulur ke ora. Sipanya kakak. Yo di beber aja dilempit terus. Ini udah mentok ke bawah. Udah. Wow, kayaknya meni 2 kali deh. Jangan ini. Udah itu. Coba nambah air lagi aja.
Ini cucian anak kos selama sebulan kayaknya nih. Iya, kayaknya mending udah. Masih jauh sih dari high, gak apa-apa. Masih banyak banget. Gitu ya. Dikit lagi aja, nanti di kedua kalinya sama penyatu gitu. Boleh? Terlalu sama. Kalau apa? Terlalu sama. Ini nanti. Iya, nambah dikit. Ini dua. Satu aja. Berat ya bajunya soalnya, kain-kainnya. Jangan coba. Bentar. Oh, ini yang ini untuk waktu pencucian pilihannya dari 0 sampai 15 menit. Biasanya untuk pencucian pertama 15 menit, guys. Dia nanti kalau udah selesai, ini ada dua pilihan, ini normal atau lembut. Kalau normal ya biasanya pakai normal, kalau lembut untuk hanya jilbab-jilbab, kalau khusus semua isinya jilbab. Kemudian ini kuras, nanti kalau seandainya udah selesai dikuras. Aku pakai lembut aja bajunya. Mesinnya nggak kuat nanti. 15 menit ya, guys. Kemudian ini tombol air mau ngalirnya ke tabung cuci atau tabung peras. Kemudian ini untuk pemerasan. Pemerasan tabungnya di sebelah sini. Nanti kita akan lakukan pemerasan juga supaya cepat kering. Kurang air kayaknya. Kurang air tambah. Ini bisa nggak ada warning kalau seandainya keberatan lebih dari 7 kilo, jadi harus diperkirakan aja. Dan ini tergantung kebiasaan ya, guys. Biasanya ya maksimal air ya segini. Bentar. Dah. Ya, kita tutup 15 menit. Nah, coba yang normal. Ya, mencoba yang normal katanya biar nggak rusak bajunya. Karena bajunya nggak mau dikerasin, guys. Seperti itu. Ini cukup membantu untuk para emak-emak yang kecapean untuk mencuci secara manual. Cukup terjangkau juga. Oke, kita tunggu selama 15 menit. Nanti kalau sudah, langsung pindah ke kuras, kemudian dipindahkan ke ini pengeringan atau pemerasan ini. Dan jangan lupa ininya diputar supaya air ngalir pas ke sini lagi bilas. Sekian. Mohon maaf kalau ada salah kata. Jangan lupa di like, comment, and subscribe, guys.